Yang menyebut keluarga, Ya, bua mangka umpa'denan Puang mangka male sule sanganna Puang tu taung-taung. Ya, Puang mangka umpa'denanni, Puang unnalai sule sanganna Puang tu taung-taung dipudi. Salama' lako kita, rampoinna matotu kami menggang kadursanta, ya tentu kita bawa dako sama dipakai. Ya, tempat dulu. Atau pataru dako jo patani batu dulu, ya bisa tabawa. barisan tu nasayang Bapak Pendeta, atau Bapak Pendeta, atau bersama dengan. Nah, sampai itu Bapak Pendeta, kepada Bapak disilakan. Bersemangat attu dipasakka. Bersemangat. Tanan to untorroi palisunna Batara Tua, dao inan ma'gulung-gulunganna, suruga tungkasanganna, tu tontong nene' ma'mata lumele, naurungan inde patiran sangka, tu diona palumpunan Batara Rabunna, inde tomatuanta, ma'din rampo randanna, belanna pa'pasakka'na, pa'rondongna, sia panganta'na Puang Matua. Lako kita mintu' masola nasang, susimoto tu katarapa' kumua, belanna den a'gan susinna te mai. Iate mai kumarangka'na ta'dikarumanan te mai pengajian, dipa'pelambiran saba' den totemo tu sertifikat. Pokokta persyaratan sute, kira-kira 2 hari atau 3 hari ke depan, namanya suto, iamoto kita parampu kumua. Iatu marangka'na ta'dikarumanan, inde to matindo dao Bandung, sura'na iamotu Bonga Annan Balian Apa Pulu 31 Bai, 111, Sapi mesa, Kuda mesa, na Donga mesa. Den nasang lako lalan sertifikat to. Iamoto, nanene dipa'pelambiran kumua. Iake den a'gan susi mai saba' khususnya mo kota Petani Mati Teo, kemarin tontong pasal totemo, ada sertifikat dari Pemda Kabupaten. Sidaruna to, dikua makkelekang mintu' masyarakat Kelurahan Balusu, masyarakat Lembang Balusu Bangulipu, Kecamatan Balusu. Kumua inde pa'di', inde sussa, manassa inang kisa'ding duka to. Tania kamuana te mai anak nadadian, te mai kile to bara'na, te mai raputallanna. Apa turu' nasangkan unnala duka kamasussan, apa ia kumua, belanna iatu kita te mai to digente', to ditan disanga maki' to ma'patongan. Tontong passakkena Puang, rapa-rapana tu tumampa, la Tapalempang tama tangnga-tangnga katuoanta, motonganna tama keinginan kamarajanan attu totemo. Pada tu jong to ma'parenta, kurre sumanga'. Puang umpassakkeki' massola nasang. Ya, kurre sumanga' tu diona to ma'parenta. Nala, nanti tadi aku rasa masih taruna, yang tu sambutu kepada di keluarga, yang saya teman-teman, Nenek Ellen. Disilakan. Kurre sumanga' tu attu napatengan pemandu acara. La nakilalan kami adingku sama kami anakku, pinaparaponni kada, kada mali. Iya. Apa dolo jomai to, kukua, tabe' lako Bapak Pendeta, tabe' lako majelis jemaat, la diona mai Siang Solo, la mai jemaat Bangun Lipu, la timbangna jomai pira-pira jemaat. Ku minta tabe' lako Barana pentingananna lili'na Baluku, lamba' pengalunanna lili'na Tarik kulawanna Puang Baluku. Ku minta tabe' lako to payo-payo tene tondok. Tau lapa-lapai tene lipu daenan. Anna rapa' tallang tau buda, natinggi bulo mapapa tau kamban. To ma'parenta tanganna, randuk domai Arona landa' talako lanna lote tondok. Ku minta tabe' lako kayu palambana tondok. Tu disente pakatua induk kepada karurungan. Nah, dan Bangun Lipu, dan Bangun Solo. Nah, timbang mai pira-pira inan, kurang patutu lan te inan kamasussan, untuk pemikiran Karena inde tonna lambi' tuntutanna, tonna dianda'mo tampak pelelenna. Kukua, umpekatabe'komi massola nasang, umpessimangiko angga maidu. Tae' kemudian la kupasalean rinding, la kupalengo'na manangnga banua. Belanna napatutunna' inde mai adingku nakua bendan pakomo. Miparampoan pakanni kada mali' lako te mai makalima'na to rampo lan te inan kamasussan. Bunga-bungana kurre sumanga' lako Bapak Pendeta, lan namai Bangun Lipu, la dio namai Tion Solo, tu umpana'tai te kamenomban. Ia lo' namai Tallung Lipu, tu pirang-pirang allomo tapogau'. Dini rangi tu pa'pakatana, pa'pamatoto', ullendui sura' madatunna Puang Matua, tu nasoyan te mai to nakomba-kombai Puang Matua, tu la umpa'peambaranni tu diona kada maserona. Ku ma'kurre sumanga' lako to ma'parenta, tu tontong bang payo-payoi te a'gan tapogau' lan te pirang-pirang allo, mulai dio mai tiparanduk tama sara', sae lako lan te allo totemo tu diona panungkunan batang rabuk. Rampo bang untiroki' massola nasang lan lu mintu'na pengkarangan. Ku kurre sumanga' lako te mai matua induk, te mai banu karurungan, tu pada bendan untiroi te mai sara' sia untangaranni, kumua umba sia nakua la dadinna, naurungan dadi marampa', dadi ma'dokko sola nasang, tontong la sipakatana sia la situtun lan te a'gan urrampoiki' massola nasang. Nakua te mai adingku, nakua kusanga mbai kami manna dikka' la kupa'di te pa'diki. Apa umpata'pakanni matangki, umpasumalongkanni pentiroki. Mipada bu'tu massola nasang, ussisolangkanni ma'dokko. Ku ma'kurre sumanga' duka lako torroan to mangura. Tu nakuan kada kumua, tang ussa'ding boyo', tang ussa'ding dompa', lan te pengkarangan. Naurunganni dikua kumua rampo randanna. Dadi ma'dokko sola nasang. Ku ma'kurre sumanga' duka lako torroan indo'. Tu tontong duka tang mekaboyo'. Mengkarang dio lu dapo', untadoiki' uai lassu, sia ma'rupa-rupa tu pengkarangan nakarangi massola nasang. Mintu'na to ki kurre sumanga' nasang. Kurre sumanga' lako paduan suara Solo. Tu Umbawa duka pa'pakatana lako kami to masussa lan pempiran-piran kebaktian tu tapogau' lan te sara' iate. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Tae' kemudian lako pasarian diri kupalekona manangan banua. Tu karampoanmi massola nasang. Tanda mariomi lako te mai anak kampona inde to nalambi' suka'. La diona te mai pa'barangan napa, la diona kaonokorammi, tang kulambi' la kubilang-bilanganni. Apa na kita mora umpassilasai sia umpapatui lako kale simisa-misa'ta. Nakua kadanna inde mai to ma'rapu kumua, mintu'na to tang kibela la umpapala'i lako kalemi. Apa tontong bangkanni mangando, kumua napuangmora dao mai inan kapayunganna, tu tontong la untaranakki', sia la muraki' lindo masakke. Na den masakke mai massola nasang, ta tontong situntu tua sitandi pole paraya. Belanna buda te katang palambiran, marian inde katang maupuran, la diona raka taruan pangan, la diona raka taruan tole, ondong raka dengko mani tang nalambi'i te kambaro, tang nadete petawa mammi'. Dami timangi ma'rosso binawa, dami angkaranni ma'madiong ba'teng. Belanna inde katang maupuran lako batang dikalemi. Apa kitandai kumua tarukna komi manarang, bati'na komi pande paliu, to manarang komi pasinundu katonanni ke denni tang melona, to malute komi umpakaloloi ke denni tang sirundunanna. Iamoto dikua kurre sumanga' lako kamu massola nasang, tae' kemudian la dipasalian rinding dipalekona manangnga banua. Tang malambe te kupokada, belanna batina tang maupu', tarukna na tang palambi'. Na kita mora umpasitannunni lako batang dikaleta, dennopa natontong passakkena Puang. Apa den mani kadangku tipaen benga, tilengko pamisakan, tatorro sipagarri massola nasang. Na denpa tu dipa'pellambiran lako kita sola nasang, kumua den mani alla'mi lako te indo'ki, mi parampo meloi lako bati'na. Tabe' lako kita massola nasang. Kutolepa kumua den mani alla'mi lako te indo'ki, kipalaku mamase lako kalemi, miparampo meloi lako kami bati'na. Ya, saba' mitandai kumua iate bati'na te indo', to male nasang dio lu padangna tau, padang mambela, undaka' kaletteran utan. Jadi ianna den tu kupokadanna kumua ianna den tu kasiallaranni, la mipokada madomi', namane pada male tu sarak-sarak. Bai pada moto, kurre sumanga'.